istražitelji iz Dokonluka. Pričaš nešto, a šta to, a ko to, a gdje je to, a ko to? Pa ko je taj? Nebitno ko je taj, priča ide u drugom pravcu, ne nerviraj. A šta to, to? A sve hoće da znaju, a o njima ne znaš ništa, ime, prezime i ništa više. Ili postavljači kontra pitanja. Gdje je Daninski, evo ga tu, što? Šta što? Pitam te, gdje je Daninski, odgovori mi. Evo ga tu, što? Krećim zid sa njim, da promijenim kanal, gdje, što? Kad kreneš, gdje ćeš? Kad dođeš, gdje si bio? Kad te zovu, gdje si to? Kad spustiš, ako bi to? Gdje si to? Evo me u akademiji igram presu. Dobro, nebitno, pa šta me pitaš? Univerzalan odgovor, mrš u pizdu materinu.